Kev tswj fwm nruab nrab lub sij hawm ob phau Vajluskub. Soj ntsuam Vajluskub Tshiab, kev tswj fwm lub sij hawm nruab nrab ob phau Vajluskub. Sij hawm Vajluskub Qub yuav kawg. Pas Xias tswj fwm xyoo 539 txog rau xyoo 332 yus vais. Raws li keeb kwm ntawm haiv tib neeg Yixalayees mas peb paub tseeb tias Yudas teb chaws tau poob mus ua Npanpiloos xyoo kwv lam 568 yus vais. Thaum cov Yixalayees mus nyob teb chaws Npanpiloos tau 25 xyoo lawm, ces Nenpukajnexales tau tso lub ntiaj teb tseg lawm. Kwv lam yog xyoo 562 yus vais. Thaum nws tuag lawm ces ua rau cov Npanpiloos qaug zog heev thiab tsis muaj cov nom tswv khov los tswj teb tswj chaw li lawm. Tom qab Nenpukajnexales kuj muaj ntau tus huab tais sawv los kav tej teb chaws uas nws txeeb tau los nyob hauv qab Npanpiloos kev tswj fwm. Npanpiloos muaj fwj chim los txog rau xyoo 539 yus vais. Xyoo no Xailas tus tub rog coj haiv tib neeg Pas Xias sawv los tawm tsam Npanpiloos, ua rau Npanpiloos swb rog lawm. Pas Xias thiaj txeeb tau txhua lub teb chaws uas nyob hauv qab kev tswj fwm ntawm Npanpiloos los ua lawv ntiag tug. Vaj ntxwv Xailas thiaj sawv los ua vaj ntxwv kav tej teb chaws uas nws txeeb tau ntawd. Xyoo 538 yus vais, vaj ntxwv Xailas thiaj li tso cai rau cov tib neeg Yixalayees uas Nenpukajnexales ntes tau coj mus ua tauj ua qhev nyob rau teb chaws Npanpiloos ntawd rov qab mus rau teb chaws Yixalayees. Lub hom phiaj uas lawv rov qab los zaum no yog tso cai rau lawv, tso cai rau Senpexas coj ib co tib neeg Yixalayees rov los mus ua lub tuam tsev pe hawm Vajtswv nyob rau hauv Yeluxalees. Thaum haiv tib neeg Pas Xias kav teb chaws Yudas no muaj ntau yam tshwm sim rau cov Yixalayees uas raug cov tib neeg Npanpiloos ntes coj mus nyob ib thaj tsam teb chaws Npanpiloos ntawd xws li: ib, yog cov pov thawj hlob huam vam coob zuj zus ntxiv. Ob, cov xib fwb qhia kev cai tau tshwm sim tuaj. Peb, cov tsav xwm txiav txim tau raug rhawv muaj los tswj fwm. Plaub, tsis tsa muaj tej tsev sab laj. Tsib, haiv tib neeg Xamalis tau tshwm los. Thiab rau, cov Yixalayees hloov tej kev pe hawm Vajtswv zuj zus lawm na. Tej xwm txheej uas hais no ua no, cov ntseeg thiab kev tswj fwm ntawm cov Yixalayees hloov lawm ntau. Peb yuav tau los muab tej no los coj los kawm kom zoo seb peb thiaj yuav to taub tej xwm txheej uas nyob rau hauv phau Vajluskub. Cov pov thawj hlob huam vam coob zuj zus ntxiv. Cov pov thawj hlob no yeej yog cov xib fwb uas Vajtswv tau tsa xeem Levis los ua. Cov pov thawj hlob no yog Aloos cov xeeb ntxwv, lawv yog cov uas ua kev cai txhua yam hauv lub tuam tsev. Lawv sawv los ua pov thawj hlob thiab tsis tag li ntawd xwb, lawv tseem ua tej nom tswv tswj fwm teb chaws huv tib si thiab. Teb chaws Yixalayees yog ib lub teb chaws uas cov pov thawj hlob yuav tsum ua cov nom tswv tswj teb tswj chaw thiab. Lub sij hawm no, cov pov thawj hlob yuav tsum ua cov nom tswv tswj teb tswj chaw thiab. Lub sij hawm teb chaws Yixalayees yog Pas Xias kav, yog ib lub teb chaws twg nyob hauv qab kev tswj fwm ntawm ib lub teb chaws loj lawm no ces lub teb chaws me yuav tsum tau tsa muaj ib tug tim xyoob. Tus tim xyoob no yog nom tswv sawv cev ntawm tus vaj ntxwv loj uas tswj tag nrho tej teb chaws me. Tus tim xyoob no yeej muaj cai tswj fwm lub teb chaws uas nws nyob ntawd ib yam nkaus. Nyob rau hauv cov Yixalayees teb chaws mas, tus tim xyoob no yuav tsum yog tus Tuam pov thawj hlob uas raug pej xeem xaiv los mus saib phab kev cai ntseeg nyob hauv lub tuam tsev, thiab raws li ib txwm muaj los mas cov xib fwb tsuas yog saib sab ntsuj plig xwb. Tab sis lub sij hawm no cov Yixayees tsis muaj vaj ntxwv kav lawv lawm, lawv tsuas yog saib ntsoov rau cov pov thawj hlob ua cov tswj teb tswj chaw lawm xwb. Cov xib fwb qhia kev cai tau tshwm sim los li cas? Mathais tshooj 23 nqe 23 hais li no hais tias, cov xib fwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai thiab cov Falixais uas ntsej muag ncaj siab nkhaus, nej yuav raug kev puas tsuaj! Nej muab tej txuj lom tsis hais puv hub, zaub txhwb thiab xyab txob ib feem kaum rau Vajtswv, tiam sis nej tsis ua raws li tej lus tseem ceeb uas Vajtswv txoj kev cai qhia kom neeg ua ncaj ncees, muaj kev hlub thiab ua lub siab ncaj. Tsim nyog nej ua raws li tej lus qhia no thiab tsis txhob tso lwm nqe tseg. Kuj hais ntxiv ntawm Malakaus tshooj 7 nqe 1 txog nqe 13 hais li no tias, muaj cov Falixais thiab cov xib fwb uas qhia Vajtswv kev cai qw leej tuaj nram lub nroog Yeluxalees tuaj cuag Yexus. Lawv pom Yexus cov thwj tim qw leej noj mov tsis ntxuav tes raws li txoj kev cai uas qhia hais tias yuav tsum xub ntxuav tes tso mam li noj mov. Raws li cov Falixais thiab cov Xadukais cov yawg koob tau qhia rau lawv lawm, yog lawv tsis tau ntxuav tes, lawv yeej tsis noj mov. Txhua yam uas lawv yuav tom khw los, lawv yuav tsum muab ntxuav tso mam li noj. Lawv coj ntaub txoj kev cai uas lawv cov yawg koob qhia rau lawv lawm, tsis hais ntxuav lauj kaub, tais diav, tej tais tooj liab thiab tej txaj pw. Cov Falixais thiab cov xib hwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai nug Yexus hais tias, vim li cas koj cov thwj tim tsis ua raws li peb cov yawg koob qhia? Lawv tsis xub ntxuav tes tso mam li noj mov. Yexus teb hais tias, qhov uas Yaxayas tus uas cev Vajtswv lus hais tseg txog nej yeej muaj tseeb tiag. Nej yog cov neeg ntsej muag ncaj siab nkhaus. Raws li nws sau tseg hais tias, Vajtswv hais tias, cov neeg no lub ncauj hwm kuv, tiam sis lawv lub siab tsis npuab kuv. Qhov uas lawv pe hawm kuv tsis muaj nqis li, rau qhov lawv muab neeg tej kev cai qhia ib yam li tej ntawd yog kuv txoj kev cai. Nim no nej tsis coj raws li Vajtswv tej lus qhia, nej ho mus coj raws li neeg tej kev cai. Thiab Yexus hais ntxiv tias, ua li cas nej yuav ntse ua luaj li? Nej muab Vajtswv txoj kev cai tso tseg kom nej tau kev mus ua raws li nej tej kev cai. Mauxes qhia hais tias, nej yuav tsum hwm nej niam nej txiv, thiab hais tias, yog leej twg cem nws niam nws txiv, yuav tsum muab tus ntawd tua pov tseg. Tiam sis nej qhia hais tias, yog leej twg muaj ib yam dab tsi yuav pab tau rau nws niam nws txiv, tiam sis nws hais tias tej ntawd twb muab rau Vajtswv lawm, ces tsis tas nws yuav pab nws niam nws txiv. Nej ua li ntawd twb yog nej ua saib tsis taus Vajtswv txoj lus, rau qhov nej qhia raws li nej cov yawg koob qhia rau nej xwb, thiab nej tseem ua ntau yam zoo li no. Yog ua li cas thiaj li yuav tsum muaj cov xib fwb qhia kev cai no? Cov xeem Levis los yog cov pov thawj hlob ib txwm muaj los mas yeej tsis muaj cov xib fwb qhia kev cai li. Cov uas qhia tej kev cai ces yeej yog cov pov thawj qhia xwb. Peb paub tseeb tias tej zaum Vajtswv tsa muaj cov no tshwj xeeb rau lub sij hawm no thiab. Cov xib fwb qhia kev cai tshwm los zoo li no: lub sij hawm Vajluskub Qub no yeej tsis tau muaj tshuab luam ntawv hlo li. Yog li ntawd, yuav muab ib phau ntawv luam ua ob peb phau, mas yuav tsum yog xuas tes theej rau ib phau ntawv tshiab xwb. Vim li no, cov pov thawj hlob tsis muaj lub sij hawm los mus theej Vajluskub rau cov pej xeem tau kawm. Tib neeg khiav mus nyob ntau thaj chaw thiab ntau lub zos, ua rau cov Levis uas mus nrog lawv nyob ntawd txawm tsis muaj phau Vajluskub, lawv thiaj li tsa ib cov uas yog xeem Levis kom tsis Yog caj ces ua pov thawj mus theej cov Vaj Lug Kub no ua ntau phau, tshwj xeeb yog lawv theej Mauxes tsib phau ntawd xwb. Thaum cov xib fwb no theej Vaj Lug Kub mus mus los los, ua rau lawv nco tau txhua lo lus hauv Vaj Lug Kub zoo heev. Thaum lawv paub Mauxes txoj kev cai, peb pom hais tias muaj peb yam xwm txheej uas ua rau cov theej Vaj Lug Kub sawv los ua xib fwb qhia Mauxes kev cai yog li no. Ib, cov pov thawj hlob muaj dej num ntau heev tom lub tuam tsev, ua rau tej pej xeem tu ncua kev kawm Vajtswv txoj lus thiab txoj kev cai. Vim li no cov uas theej Vaj Lug Kub thiaj muaj sij hawm los muab tej kev cai no txhais rau lwm tus. Ob, cov pov thawj hlob hloov los ua cov nom tswv tswj fwm sab kev tswj teb tswj chaw lawm, ua rau lawv tso kev qhuab qhia tseg. Cov theej Vaj Lug Kub thiaj li sawv los ua cov qhia txoj kev cai no pab cov pej xeem sab ntsuj plig thiab. Peb, cov pov thawj hlob txawm tso txoj kev ntseeg tseg thiab ua raws li tej kab lig kev cai teb chaws lawm, ua rau lawv txoj kev cai tsis raws li Mauxes txoj kev cai pes tsawg lawm. Hais txog sab kev ntseeg ces cov theej Vaj Lug Kub thiaj li qhia txoj kev cai no tau zoo heev thiab tej pej xeem thiaj li hwm lawv tshaj li tej pov thawj hlob. Cov teeb meem uas hais los saum no ua rau tej pej xeem pom hais tias cov mob siab xav qhia lawv txog Mauxes txoj kev cai thiab qhia lawv txog Vajtswv ces yog cov xib fwb qhia kev cai lawm xwb. Pej xeem thiaj li fwm lawv heev li. Cov pej xeem thiaj tis npe rau lawv ua xib fwb, los yog lus Henplais hu ua Las Npis. Lawv yog cov uas sawv hauv tej tsev sab laj nyeem Vajtswv txoj lus. Txawm muaj cov tsav xwm txiav txim, tsis muaj leej twg paub tseeb lub sij hawm uas tsa muaj cov tsav xwm no. Peb tsuas paub tias thaum cov Yixalayees mus nyob Npanpiloos lawm ces lawv yeej muaj ib cov txwj laug saib lawv coj noj coj ua lawm xwb. Tseem tsis tau tag li no xwb, peb paub tseeb tias lub sij hawm Mauxes rov qab mus rau tim teb chaws Iyiv, nws xub mus ntsib cov kev txwj laug ntawm cov Yixalayees. Khiav Dim tshooj 4 nqe 9 hais li no tias, thaum lawv pom koj ua ob yam txuj ci no tas, yog lawv tseem tsis ntseeg koj thiab tsis kam mloog koj tej lus, koj cia li mus daus dej hauv tus dej Niles los hliv rau saum nruab qhuab, cov dej ntawd yuav txia ua ntshav. Hais tib neeg Yixalayees yeej muaj kev tswj fwm zoo li no. Cov txwj laug uas luag fwm yeej yog cov coj noj coj ua hauv haiv tib neeg ntawd. Lawv yog cov yuav txiav txim siab ua ib teg hauj lwm tseem ceeb. Lawv yuav tsum tswj rooj plaub rooj ntug, yuav tsum muaj pab txiav txim no, tej tib neeg thiaj li nyob sib haum xeeb. Yog peb hais txog tes hauj lwm uas cov tsav xwm no mas kuj txawv li Yixalayees cov kev txwj laug. Raws li hauv Vajluskub Qub mas cov tsav xwm no yog rhawv los ua lub rooj txiav txim. Muaj ntau yam ua rau peb paub tseeb tias tej zaum tswv yim yog los ntawm Mauxes yawm txiv los. Mauxes tsa muaj 70 leej ua cov nyob hauv qab Mauxes, ntxiv rau Mauxes ces lawv muaj 71 leeg. Peb pom tias lub rooj tsav xwm txiav txim no los muaj 71 leeg li thaum Mauxes tsa muaj rau nram tej tiaj zeb suab puam thiab. Chaw sab laj. Nyob rau hauv lub sij hawm no muaj ib cov tsev sab laj rhawv los mus rau tej pej xeem pe hawm Vajtswv thiab kawm ntaub kawm ntawv thiab pej xeem tuaj sab laj. Tsis muaj leej twg paub tseeb tias tej chaw sab laj no chiv thaum twg los lawm. Phis Los, ib tug tub ntxawg nyob lub sij hawm Yexus, sau tseg tias lub chaw sab laj no yog chiv thaum Mauxes los. Yuxifas los kuj ntseeg li no thiab. Peb kuj tsis paub tseeb rau qhov tsis muaj ntaub ntawv sau tseg txog tej no ntau. Feem ntau ntawm cov tub ntxawg sab Vajluskub ntseeg tias tej chaw sab laj no mas yog chiv thaum cov Yixalayees tawg teb chaws mus rau Npanpiloos teb chaws. Thaum cov Yixalayees khiav mus rau Npanpiloos, ces lawv txawm tsis muaj tuam tsev pe hawm Vajtswv lawm, los yog tsis muaj chaw tuaj mloog tus xib fwb nyeem Vajtswv txoj lus lawm. Vim li no, lawv thiaj li tsa muaj ib cov tsev sab laj ua chaw sib ntsib thiab tuaj mloog Vajtswv txoj lus. 2 Kev cai tshooj 6 nqe 14 hais li no tias, nej tsis txhob pe lwm tus vaj tswv lossis teev cov neeg uas nyob ib ncig nej tej vaj tswv li. Xyoo 700 AD Loos tuaj hlawv lub teb chaws Yixalayees tau ploj lawm yog 1000 xyoo. Tsov rog zaum ob yog xyoo 1945, thaum cov Yixalayees rov qab los rau hauv lawv lub teb chaws yog xyoo 1948. Nyob rau hauv Vajluskub Qub mas peb pom ib qho nyob hauv phau Ntawv Nkauj tshooj 74 nqe 8. Ntawv Nkauj tshooj 74 nqe 8 hais li no tias, lawv yeej xav tuaj tsoo kom peb tawg mos nyoos, lawv ze taw hlawv txhua thaj chaw uas pe hawm Vajtswv hauv lub teb chaws no. Ua hais txog cov tsev sab laj, qhov uas ua rau peb paub tseeb txog cov tsev sab laj yog tsim tsa los kawm Vajtswv txoj lus, mas yog xyoo 227 Yus Vais. Nyob rau teb chaws Iyiv, cov Yudas uas khiav mus nyob rau nram teb chaws Iyiv kuj mus tsim muaj tsev sab laj cia rau nrad. Lub sij hawm Yexus nyob mas yog cov tsev sab laj muaj nyob txhua qhov li lawm. Lub tuam tsev yog chaw tuaj tua tsiaj theej txhoj. Cov tsev sab laj yog tsev tuaj mloog xib fwb nyeem Vajtswv txoj lus. Tsis tas li ntawd xwb, cov Yudais tseem siv cov tsev sab laj ua chaw qhia ntaub ntawv rau cov me nyuam yaus thiab ua chaw sab laj rau tej pej xeem. Raws li cov nqe Vajluskub nyob hauv Vajluskub Tshiab mas peb paub tias ua ntej yuav rhawv muaj ib lub tsev sab laj twg, yuav tsum li 10 tus txiv neej. Lukas tshooj 8 nqe 41. Lukas tshooj 8 nqe 41 hais tias, muaj ib tug txiv neej hu ua Yailus, nws yog tus uas saib hauj lwm hauv lub tsev sab laj hauv lub nroog ntawd. Thaum nws tuaj txog, nws txhos caug ntua ntawm Yexus ko taw thiab thov kom Yexus mus rau tom nws lub tsev. Tes Hauj lwm tshooj 13 nqe 15 hais li no tias, thaum muaj neeg nyeem Mauxes txoj kev cai thiab tej lus uas cov cev Vajtswv lus sau cia tias tas lawm, cov neeg uas saib lub tsev sab laj kom ib tug mus hais rau nkawd hais tias, ob tug kwv tij, yog neb muaj lus hais txhawb sawv daws zog, thov neb cia li hais. Tes Hauj lwm tshooj 18 nqe 8 hais tias, Kixapus uas yog tus thawj saib lub tsev sab laj thiab nws tsev neeg txawm los ntseeg Yexus Khetos, thiab muaj ntau leej uas nyob hauv lub nroog Kauleethaus hnov Paulus qhia, lawv txawm los ntseeg thiab ua kev cai raus dej. Tes Hauj lwm tshooj 8 nqe 17, Petus thiab Yauhas nkawd tsa tes rau lawv, ces lawv txhua tus txawm tau txais Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv.